otro informe, SCOA ta conta cu 10.500 alumno y ta subsidia pa gobierno di Aruba. Pero den e ultimo añanan aki nan ta core cu un deficit di mas di 1.5 miyon florin. E suma aki si compara e subsidio cu e gasto actual di e Stichting Katholieke Onderwijs Aruba. Awor tur e 47 scolnan bao di SCOA a subi contribucion pa aña escolar. Despues di 14 aña, SCOA a anuncia un ahuste den prijs pa scol pa aña escolar entrante. Awor cu nan scol nan muchanan cu ta den scol ta haya un herinschrijvingsformulier. E herinschrijvingsformulier ta sali februari, anto pa juni e schoolgeld mester ta paga. Bo tin un periodo cu bo por spaar op e placa y bo ta pag'e. Ja? Dus nos tin diferente forma cu nos ta kom e mayor tegemoet. No mester kita fo'i bista cu enseñansa ta birando cada bia mas, mas, mas caro. Y si bo kier un bon calidad enseñansa, ja, e ta costa un tiki mas cen. Awor cu na berdad, despues di basta estudio, directiva di SCOA a dicidi di ahusta e schoolgeld atrobe y el a bira 250 florin pa tur tipo di enseñansa. Esey ta bin pa kleuterschool, pa basisschool, pa enseñansa special y pa MAVO. Esey ta encera primordialmente cu e mayor ta paga e 250 florin y e no ta paga ningun cen mas. E men e no ta bay paga, laga mi pone un tiki humoristico, e no no bay paga un florin pa bay pa su bay den bus. Ta comprende? Dus esey ta encera. E otro parti tin, nos tin scolnan cu tin airco, scolnan cu tin airco, ta bini acerca cu e mayor lo mester contribui na e airco y esey ta 150 florin. Scolnan cu airco, e mayor ta haya un gasto di 33 florin pa luna, pues un 400 florin pa aña escolar. Manera ya ta conoci, SCOA ta subsidia pa gobierno di Aruba, pero e fondo aki simplemente no ta alcansabel mas, segun e directiva. Pakico no ta alcansabel? Pasobra enseñansa cada biaha ta bira mas caro, ja? Y nos di SCOA ta boga pa duna un clase di enseñansa di un nivel halto. Awor cu nan bo ta mira gewoon weg cu e ta costa bo mas placa. Mantencion ta costa bo hopi placa. Berdad, instancia SCOA ta wordo subsidia, pero e subsidio e mirando e situacion nan cu ta bini modernismo, etc., e subsidio no ta alcansabel. Dus e fundacion mester busca un otro moda pa brinda enseñansa di calidad. Si bo mira awor cu na ibo ja, digitalisacion ta bini, muchanan mes ta pidi p'esey. Ban ta sincero, un mucha no kier sinta wak maestro scol para dilanti bord ta skirbi cu krijt. Dus e ta exigi cen pa bo bin cu digitalisacion den bo scolnan. Por ehempel, no? Esey ta djis un ehempel. Por agrega cu un peso grandi riba fondo di SCOA ta e mantencion y limpiesa di scolnan. Pero cu introduccion di leerplicht, e mayor no tin mucho espacio pa discuti e ahuste di SCOA aki. E leerplicht ta bisa, ta mayor su deber pa zorg pa su haya enseñansa. Ja? E parti di instancianan, ta esunnan cu ta controla si en berdad mayor ta cumpli cu su deber pa e mucha bay scol. Esey ta leerplicht. Leerplicht no ta bisa den de instancia bo mester duna enseñansa no matter what. E leerplicht ta dirigi riba mayor. Mayor mester ta responsabel pa zorg pa su yiu bay scol. Esey ta. E bolbe bisa, mayornan cu no por paga, nan tin caminda pa cana. E no ta asina cu mayor por bisa, mi no por paga, dus mi no ta bay scol. Tin caminda pa cana. Y un bia mas, SCOA a mustra den, desde cu SCOA ta existi, SCOA a mustra comprension pa casonan delicado, laga mi pone asina. E director di SCOA ta comenta cu pa mayornan den necesidad, SCOA mes ta brinda e guia pa e caminda cu Sociale Zaken pa por yega na un areglo. Ta keda na cada mayor pa pasa SCOA y informa SCOA debidamente. Ta comproba cu 83% di studiantenan ta cumpli debidamente cu e contribucion di scol anualmente. Ta spera cu e ahuste aki, SCOA lo por cubri e deficit cu nan tin actualmente.